Үтөкеге болуу нэхиге сонуну көрөгөт студияга Эдуард Рудых. Жаңыл хугур көстүбүт бах олуен 34-дөн тыынчы сыланара түгөр олору сыджыбут Кулунчук өлүгүн. Бүгүн археологтор Жукускайга Сели музейгер алдылар. Кулунчук андой дуга соготох эте синоннунан калбыт былыр гысылгы буулар түйте ис органнара баалылар. Былыргы үйөтөгө Кулунчук өлүгүнө Сүрдөк үшөй кайсыталак сакканына сүрдөк үшөй. Отол билген бүгүн аламыз бу бәкер мәҗлисенең кабинетында тут. Мен автоматта хакы программа холдингтан кине кайта үрети тохнан биги бәбит сүбәләмит бәйлек тиягандыр. Сақа сәрін қотығы мұстақ ақы яңға бар Новосибирске арыларғыр үлелебіт Нучия географическай обсыстуатын экспедицияты түн бұлыргы кейі тоқтан олыр бұт сәрін бұлды. Бұ бұлымню археологияға сөғымер улахан солтылақ. Бұ иннені онны дүктай сағын аға кейі олыр бұт сәрі бар бұл оқтақ ден сабағалылыры оларан қағылар түміктері бұдан үшігей түмігі ағалылы. Учуунайдар ону тенге Карликова Селивана Тюляна Сурок өлүктерин буллулар булумнюлары Чинчиен документальна кине устухтары. Сахабыт Сергер аварийны турукта хуна карба турукта жеттен жону көрүүгө анан эки тынчы сүрбөтө сылга жери федеральна каанаттын сүрбөтөт миллиард салковай ыйтыктары. Бутуунан бүгүн сурун ылыстары кытары көрсүүгө республика архитектурага онно тутуу комплексигер министри Вера Кузакова жетиннедде. Эйилги сылга 2 миллиард 700 миллион көрүлүүгө 2-33 сылдарга 4 онна 2-сүрбөтөт сыллака 5 миллиард салковай. Сака сере дойду национальный программатыгер кийде онон үбүлээн 99 бырганы федеральный бюджеттин онно 1 бырганы олоктоо бюджеттин оңолууга. Бу иннине регион салаячыты Айсен Николаев көрүү программатын үбүлээнге федеральный кийни кытары үлени күүрдүк тустаакпы жону аварийны турукта карбак жеттен көрүү булаз бир сүрүн соруга дейин этен турар. Сыл бүтүүтүгөр бүтүөрдери төсү сүрбө биэс тулайык ого саңа жээ кийриэг бу манныкис холонно кеитинерин архитектура онно тутуу министри Вера Кузакова эйтиннердем. 2-онагы сүрбөкке сылларга сахасирин улоктоокторун олорор услубияларын туп сыры диэн программаны улоктуру яах былырын таксыбыта бу ийтинен быйыл балтыра миллиард салковай көрүлүбүт. Бу карчынаны тыынча 500 кии жээтин туп сырыргар онуна туттарыгар тууганыйга. Манна эдер элбек олоок жээк эргеттер ага дойду серитин кыттыылаактары ходугулуустартын көөр олоктоктор карбак турукта жээттен көөчүлөр онуна тулайык оголор баалдар. Тулайык огону оголору жана качы программада бии республика өтүгөр үрдяктадан някты үлүй туруш. Хылайы 500 чека, 400 чека огону жана качы ахан болыр. Быйыл холвара 225 огону жана качырга булан акпыт. 16-та 17-та кыллака бу жыйылар бир аптыра толбут оголору жана качы ебут быйыл. Упсайы тыгынчаттан такка ого онук бу ол 225 огону аган туран билиңи тургунан онук бир аптак ол олору эми бу быйыл хагалаан эйил үлаа келлер жылдар битигер жана качы ыйыкпыт. Жукуска курат пенсиялаага Любовь Алфюрова саңа социальный квартирага көстү. Санатар булакка кыр жагас Богатырева улусу 8 номерде жетигер аварийны туруктаак сытыйан эсиңнебит мостала квартира олорбута. Алфюрова салаяр компания курат администрация түндүңгө социальный жээни ылары туротсубута да табыллып атаган. Бээги компаниябыт кини кыалгатын туунан каз да сюжети көддөр бүтүн кенниттен олокто бластар болгомтогол быттыры. Бүгүн Любовь Артемьевна саңа квартира малаанын билетири же таңас суярма сынала хасастыр окто конна мебилде. Билүү улугар суол өрүмүнүн үлөтө салганар бу үлөгө быйылгы жылга улус бюджетинен 15 миллион көрүлөн турар. Сейли беги билүүтө ауста бөлөк бүт кепсир. Өрі сұңар балағатшын әхелия кеттен көлеттер суалға саңы қотын тұтылдан үләғі кейірді, онына өсі үйт сабуата тұрар, етеніне олық доқтор оттур қодуғаларғар тиелілер. Оны оқа үз сыллақ программа итінен бұйыл бұ ұчастыққа 5 километр ұлғыннақ өрімен үләді ұйталынна. Манна 6 кейіләғ бірге де үләләді. Основной ремонтна бұд өрісінің
нехилектер гибу болалла. Ойдақта бейе қадынна бу 400 километр суллақ бұд. Урукқы ғылаттан қолатақа бу 2-10 сылттан муниципальный дорожный фондалар тарелленнер нехилектер бисылайы, благоустройство программатынан ғылай қолларын ремонтнан алылар. Балагатчаны хелегиттен Кыргыдайга хагынга тийеген суалар аксыытыгар этеждаанып сайылыгар дээри 16 километр. Манна ардак түстер эре суал каалар аян сыры бытаарар. Онон бу үсне хелег олох доктору сылайыке тэхеллер өрүмөн үрэтэ ыытыллыгын каргыха суак сыры олохтон огун. Быйыл эме сурук сурьян турабыт эти участок управления билеллер, эти участок ремонтнан эрэтэ боллар беги, эти мастах эңер хытар нехелегтэ бит. Суоллара тупсу этеди. Чүйхінен километр ерімінің хата баппыт, біхеге осынымной бұ қоған хиддері, ямашны ерімін қанна кумақ көтоқ қанада, қанна дамба тахары қанаданың сылынай ерімінің яқтақтар, тупсарылдан яқтақтар. Бүлі ұлуғығар муниципальны суолталақ барыта тұғыншаттан тақса километр аян суола бар, сылайы манна ұлыс бюджетіттан өпқарчы көрілден очарытынан өрімен үлеті ұйтылылар. Оны оқа сүрін болғымты, өрі сұңор сытар, ағыс нехелек суолуғар ұрылылар. Александра Хабытжарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Республика бұл сәттейін ұстата үстігін чаттан тақсы е қапыталын сертификаты берілініне көрілі қарчыны жон үксін олорор ұслу бетін тұпсырыға туғанар. Әлбәқ жон кредит сорғатын сабалар әбетер кредит бастық ұсыны оң төлілілер. Кәнікі сылларға әлбәқ ғыл е қапыталын оғыларын үректі әңгі туғанары сәргейділер. Сунтарулугар аддактаах сайын сатыылаан оттоону атактаата жыл батчатыгар дээри жон кодуаттан таксыбакка оттуур даганы кыстыр отчөкөйү ыраах сунтартын Ольга Захарова кепсир. Ардақ тарастақ, әлгейі қоча ерген оту күрдіват көддік ардабыт боллығына ұлыс елін өттігер надылақ кемігер қаппыла да ардақ түспеті. Күйке ебекер етігер оттур Авдей Федоров тас сіддерін бітердіғына олбаға әбі оттур саналақ. Кіндер бәйен ұғыға ғырғатынан субырғаттан бұға кәбігер боланнар өлі күдік қайдық барар. Біліне тұрғынан Сорда түйен бұта, бұл ағай құлыққа күнін көрбітіға жа күйісті ақты қотту ғаты. Үйемел бәні ер, маттанына ол бағайын кейрі ғатырым болу. Тұмынна әлер кейін бары болдыр, сәтті ғайын таққан ұқтау бұл кейді. Бүкеннеке бала еме күрарын сұнтар өтчүттірі сезоннағы сұрудағы лаппа әптелер. Специалистер сікті ғоту кемпендәйі туғынан бұлан кәбі әрге сөбәлейлер. Білген туыз, селит, нехелектеріне хаяп кабыгытынан тарғанар. Бұл күндерге основной бұланы сетегер бұп болу, құлпырды ғоту бұл ауғынтан тақсар бұрығыңа тақсар бұп болар демеді ұты әрелі әқпіт осы бұлантан. Улускот тоғын үләті ұраты контролға тұрар. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Нюрба сөйлені елегер ұрыққы сылларға әлбәқ сылла қоты үйіннеріген Нюрбатағы научный производственный станция бары. Үләне сөргітері неттен Семен Сульская атынан сүлі ортос қолаты 1992 сылтан агра қайысқалақ бол бұды. Беге Нюрбатағы ұстыр біліқ бүт салғыр. Семен Сульская атынан сүлі ортос қолаты агра қайысқалақ боларын бұғытынан түргенік сетер үйіне айналыр дуынан кролик, күз, қаз, перепелка, құрысы етінен жарықтанар. Бұ сайынғы дарға осқолы Нюрбатағы көтер фабрикатыттан сүйіз құрыстанылан еттен тұрар. Перепелкалары, құрысталары оғылар бейлері, көрелер істелер. Курсалар болғаны әлбақ ғылырындың ғынан бұрын әбілі әрді бұлі тоғын ұлайчы бұд, ол көнді білігін погода бұдын олар яғын әместі көнер пока ғымыттырын ағаяты. Ол көнді неде ғымып беріп ол көнді бәрім жәбірі жәжі бұдым, оның ғымып тұтыралары тұр бұттыра, онда білігін мұнан мекеленері атын әместі көс болынырымен пока ғымыттырын 11 қасқылы бейі менеджерттің қақтақ бұтында біле. Бізілеген балтылар бұты ғарин өрәті бұт менеджерттіңірға. Агрономиделі Риман Дреева 1999 сылтын агроскола ғулетін сағала бұта. Риман Николаевна тәрінен бұйыл өрін әтшілерін күтті сақасергер түргенлік сетер үйіне әйлері. Подсолынығы рапсы, кукурузаны, чиншиігі, арбуғы, огурдыняны, оны да атын оғыр отағын әгелгетін үйінер біттер. Урожай бұп болғаны, бұйыл болғаны үйініте оғырсу шүгей, оны сөбекілі үйініте шүгей, оны тепілі сепетері оғырғы чиншиерге, огурдыня, оны арбуғы сүйінерін тұрапты. Арбуғы үйініте шүгей, оны атын әтергерлі подсонлық бұт, оны арапыз үйініте білі, чиншиерге еніс бұт үйіне әйлер бүчі әйдер.
Bu kurduk sületeği agroskola tığı xayistıvatın sayınlarıyla beytin semey kılatın kirlerer, oğulları ulağa sıstağız bolarga söpke yiter. Günne Antonov Eduard Vasilyev, Saha Televideniyete, Nürba. Саха сирин кампанията GMO статын суйер ведроэдден робот комплексын оңырын таарды. Робот кеге кіттігіға суық бәйті суйер сотор. Бұ маннық тағымна бастық оңығып болыр. Үс робот Сколкова фондағы нұруттар рекордларынағы экспертизаны астылар комплексы Айбуджон Аян Тағары патыныгар саяпқа берділер. Искусный нейрон тұха. Нейронны сет оңырғап, о нейронны сет тогу бир более маннык интеллектуальный робот. Эйдох робот болуктах, кини хобра маршрутун таданы бир маршрутна барыктах, тохтары арас мехедери билектах, көрүктах, она бәте маннык тох быгарнын өнүктах. Саха сирин кырагы харахта берген этаччылар өсө бир кылбар кыйыны ситистилер. Ол куддук Аял Макаров, Артур Николаев, уна Степан Чипалов, Нижний Тагилгы тылыт спортинг чемпионатыгар итенна Москва болбута Россия түйлгетигар ситийле ахты кытындылар. Берген этаччылар илин келин түсүүлерегер Аял Макаров үйс местен ылла спортсмендер билетилеринен быйыл чемпионат услуу бета быдан устугур бут. Ыты тетиме уонна көтөр кайыската улары бут. Ол ийин үгү спортсмен үрүйөгө суук буулан сыылы сыйра калты түөрдилер. Отон республика берген этаччыларын булугас өйө уонна сытыы характары буда сырыга чорбойду. Россия чемпионаты болан аста. Онна ме 210 кеге келен кытымда Россия там бардыттан. Онна беги команда мен Чапалов Степе, онна Николаев Артур боламыт. Эрдеттен беленнерен барамыт сидилахты кыттымыт командаран олус эрелахтык раанан баһаямыт. Экис болбут Санкт-Петербург командатын 14 очконун кыямыт. Олус эрелахтык онна кыктахтык бастатыбыт. Онна бола мен мактанам эте бем командам членлерин Николаев Артур, онна Степан Чапалов. Мен Аял Макаровты бир группа атып аңгалдыбыт. Кенеген иттен сразу ытар боламын күштәге тачы Аял Макаров. Кене ытарын көрөм мен канна кене телеккенен жатарын кене хаддак опыттак улхан опыттак стрелок болорун бытына кенеттен үйрөнөмүн ытыбын улхандык тупсардым дедим. Беге бу частагы сонумут этенник этеңге булуң көрсө кадири.